Nyob zoo ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus yom. Hnub no kuv yuav los qhia txog kev siv Photoshop me ntsis me ntsis rau peb. Tshwj xeeb yog kev koj yuav ua kom lub ntsej muag tus tib neeg nws dawb dawb thiab mos mos yom. Ib zaug ntxiv thiab kuv ntseeg thiab cia siab lawm hais tias nej coob coob leej uas los saib kuv ntawm no tej zaum nej yuav paub lawm thiab nej yuav muaj vib thi kho kom ntsej muag nws dawb thiab nws mos zoo tshaj kuv. Tiam sis kuv ua no yog ua los qhia rau cov uas nyuam qhuav xyaum tshiab uas tsis tau paub na yom, ua rau lawv tau kawm tau paub. Ok, yog li ntawd ces chiv thawj tshaj plaws yog koj mus rau ntawm no, koj click khuam tuav daim duab ntawm no, qhov background ntawm no, los tso tau rau qhov no phwj kom nws copy ib daim ntxiv thiab koj tso no, ces nws khiav los saum no li no. Ces tag ntawd yom, tag ntawd koj mus rau qhov filter saum no, filter ces blur, ces xaiv los rau qhov kawg nkaus hauv no, surface blur. Ok, qhov saum toj saum no no ces ua kom lub ntsej muag dawb dawb na, ho qhov qab no no ces yog ua kom uas nws ib nyuag pom plooj zog na, vim rau qhov tias kev plooj thiab kev dawb nws los ua ke ces nws yuav tau dawb mos mos no, zoo li duab ntawm no. Saib saum no, thaum no yog thaum kuv muab nyem tuav li no ces yog thaum daim duab tham mas xaj tias kuv tso no ces yog qhov es nws dawb na. Ok, nej yuav pom saum no lawm thiab daim duab tom no. Ces qhov qha saum no no ces thiab qhov qha hauv no no ces nej yuav taab tau li nej siab nyiam, nej pab thaum twg yog tias tau li nej siab nyiam lawm lauj no ces yog li ntawd ces nej mus nyem ok saum no. Ces qhov nej yuav ua tau zoo nkauj thiab tsis zoo nkauj los yog daim duab dawb dawb mos mos ntawd yuav tau zoo thiab tsis zoo no ces kheej kawm nej daim duab seb kuv nav phaj puas loj, yog seb lub koob thaij duab nej siv ntawd nws puas yog cov koob uas thaij tau duab zoo na. Ok, ces tag ntawd mus rau qhov kod ok ntawm no yom, ok no. Ces tos nws khiav ib pliag no tag tso peb mam li mus khab tom tom ntej. Thiab thov hais rau tus phooj ywg uas kuv muab koj daim duab coj los ua tus qauv qhia peb siv Photoshop hnub no yom. Yog tias koj tuaj pom koj daim duab ntawm no ces kuv thov zam lub txim thiab, rau qhov tias kuv tsis paub koj tus npawb xov tooj los yog koj tus Face li cas kuv thiaj tsis tau sau ntawv qhia koj. Es kuv vam thiab cia siab hais tias koj yuav zam lub txim pub rau kuv thiab yom. Ok, khab tom tau pais yog mus rau ntawm no, koj nyem rau qhov background no, daim thib ib tsis yog daim copy na, daim thib ib ntawm no, tus rub rau hauv no, ces tso copy daim thib ob ntxiv, ces coj mus tso saum no yom, tso saum no. Tas li no ces koj rov qab mus rau qhov filter li qub, ces los rau qhov other, tag ntawd koj los rau qhov high pass, click rau qhov no. Qhov no koj txav yog tias ua li no ces qhov cov no thaum koj los so rau qhov daim dawb dawb puas tas ces nws yuav tsis tshua dawb heev ces koj yuav ua kom nws dub tsawv li no thiaj li yom, raws qhov kuv nkag siab, kom dub tsawv li no. Ces click ok. Tag li no lawm no ces qhov tau mus yog koj mus rau qhov tias, koj saib qhov tawm tias normal ntawm no, click rau ntawm no, ces koj mus xaiv tau, koj mus xaiv rau qhov soft light los yog qhov hard light, qhov twg los kuj tau, tiam sis kuv xaiv rau qhov soft light. Ok, ces koj yuav pom daim duab no nws dawb dawb zoo li no. Tiam sis daim duab no ces mais khuam tias tam sim no nws tsis yog dawb ntsej muag xwb, nws dawb tag nrho cov khaub ncaws huv huv lawm na yom. Ces khab tom tau pais yog khab tom ua kom koj los thav rau lub ntsej muag dawb xwb, es xob pleev rau cov khaub ncaws thiab xob pleev rau koj cov uas koj tus khiub, koj cov hniav, los yog tias lwm yam qhov uas koj tsis xav kom nws raug na, es nws yuav raug tsis zoo nkauj na. Ces kev ua li ntawd ces yog tias koj ua li no yom, nyob saum koj lub keyboard muaj dab tsi lub pum tias control, ces koj mus nyem qhov control, ces koj thav xim rau ob daim no. Tag ntawd ces koj click khuam, click khuam ces koj mus rau qhov merge layers, merge layers, koj tso no, ces los ua ib daim lawm. Tag ntawd ces koj yuav nyem dab tsi lub pum nyob saum koj tus keyboard lub ALT, alternate los yog alternate sub yom los li cas kuv twb tsis paub thiab. Koj nyem lub ntawd no ces koj nyem cia yom, nyem khaab cia ces koj los dab tsi, xaib los qhuav ne, click rau lub no yom, click rau lub no ces koj mam li tso qhov ALT yom, koj mam li tso. Tag ntawd no ces nej saib seb lub ntsej muag nws rov qab los zoo li lub qub lawm yom, nws yuav tsis dawb mos lawm. Ces txuas ntxiv no mus kuv los plees nws lub ntsej muag kom dawb dawb li puag ta kuv hais ntawd. Ces kev koj ua li ntawd no ces koj los rau ntawm no, koj rau qhov tias brush tool, nkag rau qhov no. Tag ntawd ces koj los, koj kho kom nws loj tsawv koj thiaj li tsis plees tag yom. Ok, ces koj los thav rau nws lub ntsej muag xwb thiab no. Koj thav li qhov koj xav kom nws dawb na. Nws yuav thav tau dawb mos thiab zoo heev na. Nws zoo yam li cov, nws zoo li cov peeb los yog tias nws dawb tau zoo yom, zoo li thav mab xab kiag ntag. Ok, nws zoo rau qub lawm, nws zoo rau qub lawm. Ces yus saib seb, yom, thaum tsis tau plees mas nws zoo no, thaum koj plees tag ces nws zoo no, ces nws zoo rau qub tuaj lawm. Ok, tag ntawd ib qho ntxiv thiab yom. Vim rau qhov tias daim ncauj tsis tshua liab heev na, koj xav kom daim ncauj liab thiab. Ok, kev koj yuav plees daim ncauj liab ces koj ua no, koj nyem rau lub no yom, click rau qhov no ces tawm no. Ces koj los click rau qhov qub no thiab brush tool, ces koj xaiv ntawm no. Koj xav kom liab ces koj mus rau qhov liab ntawm no yom, qhov liab liab ntawm no, ces koj mam los plees. Ok, koj mam li plees, koj mam li plees kom nws liab liab. Plees rau kiag ntawd nws zoo li cas xwb koj mam kho tom qab. Wow, zoo ib yam li tus poj nyav yom. Ok, tso dag xwb yom. Ok, koj plees tag ces koj mam li los muab ua kom cov xim no nws xob kheeb kheeb li no yom, kom nws cov xim no tsis xob, kom cov xim no nws tsis tshua na, kom nws pom tsawg tsawg tuaj ces nws mam li liab tom tom hauv xwb. Ok, ces zoo heev lawm yom, zoo heev yog tias tej qho nws tshaj rau sab nraud pem lo rau nqaij lawm no ces koj mam li los muab sob, koj nkag rau qhov eraser tool no ces koj mam li sob sab nraud tej qho uas nws tshaj sab nraud lawm. Ok, los txog qhov no kuv qhov qhia qhia rau nej sawv daws los xaus li no lawm yom. Yog hais tias nej nyiam kuv qhov clip video no thiab no ces thov subscribe, like, share rau kuv thiab yom. Thiab yog nej muaj dab tsi los nej kuj comment rau sab hauv rau kuv tau, los yog nej muaj kev xav nug kuv los nej kuj comment sab hauv tau yom. Yog hais tias nej, kuv qhov clip nej nyiam thiab no ces thov kom nej comment es kuv yuav ua ib qho ntxiv rau peb qhia txog kev koj yuav txiav uas duab kom tau zoo zoo na. Xws li kuv pom coob leej ntau tus lawv kuj txiav tau zoo lawm thiab tiam sis mas kuj muaj qee qhov tsis tshua zoo xws li tias tej qhov plaub hau li no yom, lawv muab txiav tus tus ces nws tsis zoo na. Es kuv muaj ib qho technique yuav los qhia rau peb kom koj tseg tau koj cov plaub hau es koj txiav tas los nws tseem muaj cov plaub hau tawm li qub no coj mus tso rau lwm daim duab kom zoo li qub kiag na yom. Ces ok, kuv zoo siab uas nej los saib kuv daim clip video no thiab. Ib zaug ntxiv thov subscribe, like, share rau kuv thiab. Es peb mam li sib ntsib dua lwm daim video. Nyob zoo sawv daws.